Ọba. Sọsa wa wẹn. Sa. Wẹ mwẹ ghi nọ gọnẹ tu, wẹ rrie sukuru na. Baba, I wẹ I tama wẹ nodẹ wẹ iran wẹ ima ma rhie ighe textbook rre ma la school. Unu ni ọ wẹ a, I nọ vbe ọta. Wẹ na yeye. Sọsa. Nene ighe textbook mẹ vbe khẹ na. Ẹhẹn, u takpa mu wa hia. Baba. Sọsa, eni gha wẹ khin. Baba, 2000 naira nọ. Baba, baba, wẹ sẹ. Baba. Lare, lare, lare. Ẹghẹ, kugba kẹghẹ a ye obọ si ehọ nuẹn. Mu ọ ye ebe ruẹ. Ihọn, baba. A danmwehọ ma mwa emwi te sa nọ ma wa vbe school. Wẹ mẹ tama na, e lawyer wu iho nu a khin vbe na. Ni mẹ vbe miẹn ya zagadago. Baba, wẹ rẹ worry, baba. Later, baba. Unu ni wẹ a? Lare. Vbe uwa vbe kutukutu nẹ? I ka tama, mẹ zẹdẹ mwẹ wa ye. Vbe ọ yan sẹ ni rre? Vbe agbọn mwẹ emwi te ma kpalakpe na. Wẹ, I ya ka na yọ fọdẹ egbe mwẹ ka na rre, I do gu ighe ya sigho nọ mọ okhuo. Wẹ ya o, wa kẹ vbe ọkpa, wa ya mu mẹ vbe oko ne okpia vbe. Iji wa nọ vbe na, ma ẹmwẹ kọba vbe kpini, na sigho nọ mọ okhuo. Wẹ tama na, wa la, wa la, wa dẹ. Lare, gie gha ka, gie okeke nuẹn. A deghẹ igho ni ka rhie ne uwa dẹrẹ, ọ wẹ vbe udu kutukutu. Ya tama wẹ, iyobọ igho ne ọ te ye uwa rhie rre wẹ ne I vbe ya, ne ọ wẹ irẹn ya ru iyobọ mẹ vbe ighe evbare. Ẹ na to hun uwa, rhie ne uwa ne ọ ya sẹ ighe sukuru. Ọ gha ni ọ hu uwa vbe udu kutukutu, ne ọ ru uwẹ ne u da mudia emwa na wiẹ na. Wa rhie aro. Ne uwa tie na zẹdẹ ọghe mẹ hiehie. Mẹ te ya ka erha rre nẹ, do wẹ do ya, do fọnde egbe mwẹ do ya sẹ igho ne uwa nọ mọ okhuo. Wẹ i tama wẹ na. Baba, mẹ de kue, mẹ kue, kue, kue. Ee, ọtẹn mwẹ, koyọ. Mẹ wẹ ivbi sukuru, vbe ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe na, iran mwẹ idanmwẹ iran. Wa na miẹn wẹ iwu wẹ, pure water, ẹre ya khian hẹ vbe ẹki. Ọ mwẹ rrie school. Ẹ o, ovbi uwẹ khin pure water. Ọ mwẹ rrie school. Ẹ, wẹ mi ya. Ọ mwẹ rrie school. Ẹ o, mudia o. Abi I ma de vbe ọtiọnrẹn ghi vbe ya viọ ukpọn yo. Ẹ vbe ya deba tu nẹ a sẹ school, a kie ẹwu. Ẹ ya rrie eke ya khin pure water. I ma de vbe ọtiọnrẹn na. Dọghọ ni ne ọ sẹ ne a do ọghian vbe odọ. Ovbi mwẹ rrie school, ẹ i tama ruẹ. Ọ ghi ma de vbe ọtiọnrẹn ne ọ rrọọ. Iran nọ rẹdẹ rẹ wẹ ẹmwẹ ighe vbe, ẹmwẹ ighe ebe. I na wẹ mwẹ ghọ ni, dọ ne iran rhunmwuda bibi khian, odọ wẹ wẹ iran ya khian pure water, iran dọ, iwinna ni ma dẹ ka mẹ, dẹ wa gberra nian, wẹ ra da iwinna mwẹ. Erha iwan ẹghẹ ọtẹn. Dọ ghe nene uwa sẹ. Ọnii rhie ma wẹ, ne ọ diọn ne okpia ne ọ rre ọkpa wẹ zighe school na, ma zẹ nene ikhuo ne ọ rrọọ. Ọtẹn mwẹ, vbene uwa miẹn mwẹ na, emwi ne I wan vbe iyi, iyi ne ọ vbe ore na, ma i mwẹ ẹghẹ ne ima ya wan egbe uwa ta zighe sukuru ne ọ mu okhuo, vbe a ya ru? Ọ mu okhuo na ke ma tie ẹbọ na rre obọ, ọ werriegbe rre, vbe ọ ya ru? Ọ werriegbe ya rrie uko ne I ya le evbare ne okpia ni khuan na. Vbe ẹghẹ ne u da iwinna nọ? Lare ọtẹn mwẹ, vbene uwa miẹn mwẹ na, iwinna eka va erhan ni wa ka ni wa ru ni, emwi ne I rhie wa miẹn vbọ, ovbi ne okpia ni, iran wa ya ma ebe zẹ. Okhuo ne ọ mu aro ye ebe, ọ wẹ te iran tie ebe ke ma ya sẹ ẹvbo ebo, I mu egbe ne a ya sẹ ẹvbo ni nẹ. Imẹ wa yan rẹn, e lawyer, ọ vbe khan ne iran khin wẹ nana vbe a tie mwẹ rre lawyer. Do mwẹ tama ọna tẹn mwẹ. Ọ wẹ irẹn rhie obọ ya te gbọn. Ọ ghe ne ikhuo ne ọ rrọọ. I mwẹ ẹghẹ ọkpa ni a ya wian wẹ, odẹ mwẹ ne wian do zẹ sukuru ni. Mẹ mwẹ. Agbọn ne imẹ rre na, mẹ wu mẹ do a ko kẹki ẹ ne ẹyẹn do rhọre. A wa tẹn mwẹ, I mwẹ ẹghẹ ọre. Ọga, ẹghẹ nẹdẹ, a na i te gbe emwi ne uwẹ ta na. This 21st century, ẹghẹ na mu dede, ẹghẹ rhie ima nọ khua, a na ta wa zigho mo, zigho school ne ọmọkhuo. Ẹghẹ na, baba, wẹ mẹ vbe a watch news ugbẹn so. Uhunmwu wẹ, ọmọkhuo, ọre president, ọ karriọ ọba, ọghe ẹvbo eso. Ọ wẹ obọ na sa mẹ kpe obọ na, obọ na sa mẹ kpe obọ na, ẹ ma agbọn na khian. Ọ wẹ what a man can do, a woman can do it. Ẹ ma gbọn na yi khin. A ka wa zẹ igho nọ na, a ka wa zẹ igho nọ na. U la unu fi igho fi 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 kọ werriẹ. Ẹ? Ọ ma gun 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 nọ baba. Okay. A na miẹn nian wẹ usin iran ẹre nian, iwinna iran ma wẹ, sukuru iran ma yo. Ẹdẹ ọkpa kẹ ẹdẹ ọkpa gbẹ si iran do deba tu dan, ọ tu iran do tama iran wẹ ne iran mu egbe ẹvbo ebo, ne iran do tọ la ẹvbo ebo. Emwa eso wa rrọọ ne ọ do tọ la ẹvbo ebo, ọ miẹn uwu ya sẹ odọ kpọnmwẹ Osanobua, eso rrọọ vbe desert. Ọnii mobọ miẹn uwu ya sẹ odọ, ọnii vbe khuẹ, de iwinna ọkpa ne uwẹ ya yi wẹ ọ winna. Ne a na miẹn wẹ emwi ibiẹmọ na I miẹn vbe ẹghẹ na, a i wa rre ukpọn, a i wa ta ye owa ghẹ ku. Ọmọ a fi igho ke odọ ni rre, a ghọghọ. A ghi lele dọmọ okpia nọ, a ghi lele dọmọ okhuo nọ. A wẹ a ya bọ owa ka rre nẹ khọe. Egbe vberriọ ma, ma ni ikpia ne ọ biẹlẹ, ọ khẹke ne ọ te rre ukpọn hapa, ọ rre ukpọn ghẹkẹ, wẹ ovbi mwẹ na, owa ebe na, ọ khẹke ne ọ ye ẹse, ke ne ọ khẹke ne ọ ye ẹse. Ọ ghi ma ye vberriọ, a i wẹ nẹ, ne ọ rhie igho rre, ne ọ rhie igho rre, ke ọ na miẹn igho, nobody knows. Baba, egbe vberriọ, ẹ ma, ẹmwata wẹ na ta. Ẹ ma. Ọtẹn mwẹ, uwẹ sẹ, ne uwẹ wa ta sẹ ya fẹ, ọ la mwẹ họ. Sokpan gu mwẹ tama ruẹ, ne imẹ rhie ẹmwẹ ne ọ rrọọ ni, ọnii imẹ rhie ẹmwẹ, ẹ ka tama ruẹ sin. Ne okpia ne ọ rrọọ, I tama ẹn ne ọ mu aro ye ebe ẹre, ọ gha ru vbene I tae, ọkhọ ne ọ gha ru ebo, I mu egbe. Ọghe ne ikhuo ne ọ rrọọ, I wa rhie ọnii nọ rre. Ma miẹn ne u ta sin. Uwẹ te u bu wọn dee, wa ne u rhie ọkpa gbe mwẹ ẹgbọn kpo. U ye nọkpa wu do ya ẹbo, ọtẹn mwẹ. I mwẹ obọ vbọ. Do ọtẹn mwẹ, uwa i ta lehia na kpe sẹ wẹ fo nẹ. Do ọkhọn wa rrie owa. Nọ. Brother, ne imẹ wa tama uwẹ na ye uwẹ gbọn egbe la wa. U bẹghe nian. Yi? I te ne egbe ruẹ ma wẹ, ọmọ ọmọ. Ẹ? Emwa ne ma na fi agbobọ yọ. Osanobua nọ ye ọmọ okpia rre, ọ emwi ne ọ ru. Ne ọ ye nọ ọmọ okhuo rre, ọ emwi ne ọ ru. Ọ ma, wa emwi ne uwa ya sẹ uwa ẹre nẹ, wa rẹn wẹ what a man can do, a woman can do it more better. Ọ vbe ma. Imade. Teacher. Uwẹ a ghi ye? Teacher, I rre owa. For the past 1 week, mẹ miẹn vbe class mwẹ. Vbọ sunu vberriọ nii? Teacher, u mwẹ ebe ne principal wẹ na dẹ. And ọ wẹ ne ọ ma dẹ ne rrie school. I sẹ uwẹ na tama erha mwẹ, erha mwẹ wẹ irẹn mwẹ igho rhọkpa ne iran rhie mẹ. Ẹ na ya khian emwi, ne I ya koko igho ne I miẹn na ya dẹ. So unfortunate. Ah, ẹ na ya gualọ ẹghẹ ne I do ya miẹn erha. Rhunmwuda ọ mwẹ scholarship na rre ba viọ gie ima vbe Edo State na. Through the support of UNDP, United Nations Development Program. Ọ khian sponsor the scholarship. 20, iran viọ gie state ima na. I mean, the schools nọ rre state na. Sokpan eha na sẹ school ma bọ. I ghi ghẹ ẹre na wẹ, Imade, you are one of my best students in the school now. I na gbinna uwẹ yọ. Wẹ ne I khare na? Wẹ ne I khare na? Ẹdẹ Friday nọ dee na, Friday na wa ghe na, ọ wa gbẹn exam ni. So you know what, by 6:30, 7 o'clock, you know what, school. Wẹ ne I khare na? Rhunmwuda, a scholarship ni mẹ kha na nian, 20 kẹkan ẹre nọ. Sokpan ẹvbo ne iran gbinna yọ rẹnrẹn. Each schools a do select aro eha. Wa eha na vbe viọ vbe school na ni, a vbe fi uwa rrie school ọvbehe, wa vbe do ya ru exam. Ne ọ ghi qualify, ẹ a rhie ọba khian support, wẹ 20 ẹkan wa gualọ wẹ ne a ya fẹfẹ. Wẹ ne I khare na, u ka bọ tie ebe. Ẹ wẹ na wa yi igho na, ka I wa si igho a nene u ka mu aro ye ebe nẹ. Friday, 7:30. Wẹ gbe so, iku, ọ la wẹ rere. I ma na miẹn ovbi class ẹdẹrriọ. On Friday, by 6:30, you go arrange venue. Ẹhẹn. Yẹ oni wa hu ria, ọ wẹ rre. Kiẹghẹ. Kiẹghẹ rre owa na. But yes, evba ni wẹ ne u lesi ọ ma ga, okuta rrọọ. Baba, I te lele nẹ, wo mẹ khẹ ne ọ do rhie evbare. Ẹhẹn. Giẹgiẹ viọ iwẹn table ba nẹ. I do rhie. Obẹ vbe hẹn wa nene owa na. Iwẹ vbe ya, iran ro wẹ be, iran wẹ vbe wẹ be. Mẹ ma jo, I rre owa ya do a levba, ẹ vbe hẹn do lele owa. Kiẹghẹ. Udu ọkpa, ba, ya kiọrẹ, ọ na kpa mọ. Baba. Mẹ ọ na kpa mọ wa. Baba. Baba o. Ẹhẹn. Wọ ghi. Uwẹ kede. Baba. Baba, school kede. School. Baba. Wọ na mi ghe be. Baba. Ọ mwẹ dọkpa vbe iko ede, ẹ na miẹn teacher mwẹ. Ọ na tama mwẹ wẹ ye. Gbade. Teacher. Teacher. E teacher u ya rhan wẹ na vbe school, Made. Ẹre gha ẹdẹdẹ. Ọ na sẹ ne I na ka wẹ, I mwẹ obọ vbọ hiehie, I mwẹ ghe ne I ya koko ẹki ne iran rrọọ. E teacher wẹ ya rhan wẹ na vbe school. Do. Made, emwi ne uwa rre na nian, wa la, wa vbene wa ghe wẹ na. Emwi ne uwa mu wa rrọọ ẹgẹgẹ, ne uwa rhie ọghe teacher ni. Wa yo, ne uwa ni yan ọguẹ gha vbe odọ. Sokpan ọkpa ne uwa sẹ evba ghẹ mianmian, uhunmwu ne a gie ọgiẹ na. U tama rẹn wẹ, igho mwẹ vbe ayọnmwẹ ne ọ khẹke, ọ rhie gu mwẹ, ne I ya rhie erhunmwu, wa họ wa la. Dọmọ. Baba, ọni. Dọmọ, ọ vbe mwẹ rrọọ. Ah, danmwẹ imẹ. Ghe họ mwẹ. Baba, ẹdẹ ọkpa vbe iko ede, ẹ na miẹn teacher mwẹ. Ọ na gha nọ mwẹ vbọsẹ ne I na rrie school ke ra dee. Ẹ na wẹ udighe ebe ne I ma he zẹ nọ. Ọ na tama mwẹ wẹ, Arriọba khian viọ scholarship ne arhuẹn 20. Wẹ ne dade school viọ arhuẹn eha rre. Wẹ arhuẹn eha ni na select vbe school ma, wẹ irẹn rhie ne imẹ ba ẹre. Wẹ ne a die school na do gbe exam. Baba, I na mu egbe owiẹ na, I na rrie school. Baba, mẹ ghi sẹ school. Hey, wa miẹn vbo. Hey, wẹ a miẹn ivbi school, baba. Ivbi school ya ni rhie kiki na, iran na ma. Baba, I na tota, ọ na gbe exam. Mẹ ghi gbe exam nẹ. Arhuẹn 20 ne Arriọba wẹ irẹn gualọ, a ghi tie ne ima. Hey, mẹ ọ gha mwẹ ọka o. Baba, mẹ ọ gha mwẹ ọka o. Wa yọ ni khara. Uwẹ, ọ ni rhie ma wẹ, wẹ rre usọn ọmwa ne ọ kpaegbe fọn na vba. Baba, I wẹ mẹ ọ gha mwẹ ọka o. Made o, edanmwẹ na ne uwa wa ya gbẹn na, wa ni ikhuo ọ ya gbẹn edanmwẹ na, ikpia vbe gbẹn. Baba, ikpia vbe ikhuo gbẹn edanmwẹ na. Sokpan ọkpa nọ, arhuẹn 20 ne Arriọba wẹ irẹn gualọ. Ikhuo isẹn ọ gha ru wẹ, ikpia ni kẹ hin. Made, I put it to you. Erha kha na wa zẹ ukhin. Ekhọe dan ne ọ guẹ, ekhọe ni bisi, ekhọe ne ọ gua wa. Ọna u miẹn ni miẹn vbe egbe, ne I na wẹ a wa ye obọ wẹlẹ nọ. Dẹghẹ nẹ ne I ta. Wẹ i sẹtin koko ẹki ne ẹyẹn rrọọ ne I ta dẹgbẹdẹgbe, ghẹ ya ma ẹkpa vbe owa. Vbe uwẹ ghi họn vbe nana? Wẹ tama lawyer mwẹ a? Ẹsosa wa vbe gbẹn. Baba, Ẹsosa gbẹn. Ẹhẹn, yẹn vbo nia? Sokpan ọkpa nọ, arhuẹn 20, Arriọba wẹ irẹn gualọ. Ẹsosa wẹ na mu 22. Baba, u khian ghẹ vbo? Ọ rhuọ wa. Wa ma gbe fo ne Ẹsosa. Erha, erha, erha mwẹ, erha mwẹ, erha mwẹ. Ẹsosa ru mwẹ ya o. Udazi ne Ọba, uwẹ ẹse o. Mẹ ne Ọba sẹ wa na khin na. Mẹ ne ọ wa mu okhuo ẹre ne izigho webe nọ. Ẹdẹ ghi rrie ẹdẹ nian, ọ mu okhuo ovbi mwẹ Imade, ọ na bọ owa rhie mwẹ, ọ na rhie isan imọto ọgbọn rhie ye ọmwa rọ, wẹ ne I ya gha ga. Okpia ne okhuo nọ, ne ọ wa mu okhuo ọmọ na zẹ ighe sukulu na, ebiebi wa yeye. I ma te kha. Mẹ ne ọ wẹ igho na zẹ ne ọmọ okhuo. uko ni, ọ na ya mu mẹ kiekie. Ọmọ okhuo wa vbọ na nene. Uko ni ma ye na na. Ghe gala rre mwẹ ya vuọn. Emwa ni rre do a dele tegbe ya fẹfẹfẹ vba. Emwa ye do, emwa ye kẹ vbe obọ rre na, a do a dele tegbe, iran ghe ya. Ne ọ wọ ọmọ okhuo ọmọ na zẹ igho na vbe school, ebiebi wa ye o. Ẹdẹ wa mọ ne ọ ru nọ ọmwa, ke ọmọ okpia, ke ọmọ okhuo, ọ keke na zẹ igho school ne iran na gele ma emwi sẹ vbene ọ khẹke. Udazi, uwẹ sẹ vbe ọba.